كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Хош гелдигиз, дин къардашларым. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагь. Тынглагъанлар ва бары да къарагъанлар. Бугюн ахырынчы эки гьадис къалды, уьч гьадис. Иншааллагь, саламны баянлыкъларыны гьакъындан сонг гележек. Гьа? Не бу? Давай, бугюн саламны ахырынчы гьадислери ва кюшкюрмек, эслемек. Кюшкюрген заманда этилеген дуалар, эслемек. Эслемекде не яманлыкъ бар? Кюшкюрмекде не яхшылыкъ бар? Неге шо вакътилер дуалар этмеге яхшы? Иншааллагь, баянлыкъ болажакъ. Ва бусурман бусурман адамгъа бакъгъан якъда борчлары. Кюшкюрген заманда, яда буса эслеген заманда не затны юрютме герек. 875-нчи гьадис. Анасдан радияллагьу ангьу фи гьадисигьил машгьур фил Исра къал, къала Расулуллагь, Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды. Дагъы хабарын эсгере туруп, хабарда бир гесегин, гьали бизге мунда маъна бар. Биз тергев алма тарыкъ ерин эсгере. Гьадис уллу гьадис о. Гьасили, о гьадисни охуй туруп, ахырда: «Сумма саида би Жибрилу ила самаид дунья». Пайхаммар алайгьиссалату вассалам хабарлай туруп, хабар оьзю асгьабаларына айта, Исра Миъраж, кёклеге чыкъгъан вакътисин. Мени булан бирче Жабраил алайгьиссалам дюньяны кёгюне гётерилди, дей. Фастафтагьа, шуну айрыча олтуртуп къой. Айрыча. Фастафтагьа, дюньяны кёгюню къапуларын ачмакъны, шонда гирмекни изну алмагъа талап этди. Факъила: «Ман гьаза?» О дюньяны кёгюндеги малайиклер сорады. Гёресен, гьали муну бизге Аллагьу Таала бир къапудан къапугъа гирегенде йимик, дюньядагъы шу примерде йимик, кёклени къапуларын бизге гёз алдыбызгъа гелтире. Сюйсе Аллагьу Таала Расулуллагьны бир де кёклерде токътамагъан кюйде, Жабраил алайгьиссалам болмагъан кюйде де ёлукъ да болур эди. Нечик де шу низам къурулгъан шолай. Жабраил алайгьиссалам бирче кёклеге гётерилгенде, кимдир дегенде, къала Жибрил, Жибрил алайгьиссалам айтды: «Жибрилмен». Жабраил алайгьиссалам гьар кёкге гётерилген заманда малайиклер кёкден тюпге тюшюп тура чы Пайхаммаргъа алайгьиссалату вассалам. «Гьа, сен кимсен?» «Гьа, мен Жабраилмен», — деп гирмей чи гьар гезик. Не, бу гезик нечик де шолай низам болду. Жабраил алайгьиссаламгъа къапулар бегилеми кёклени? Лап да малайиклени сыйлысы. Нечик де Расулуллагь булан гелегенде бир маъна болсун деп шолай. «Ва ман маака?» Яхшы, сен Жабраилсен, сени булан бирче кимдир, деди. Къала Мугьаммад, Мугьаммад деп айтды. Дагъы булагъа ачылгъан биринчи кёклерден гире. Сумма саида ила ссамаи ссания ва ссалиса ва ррабиа ва саиригьинна. Сонг экинчи кёкге, уьчюнчюсюне, дёртюнчюсюне ва оьзгелерине шо кюйде гьарисине изну ала туруп гирмеге кимдир? Жабраилмен. Ёлдашынг Мугьаммад. Шо кюйде гире туруп бара ургъан. Ва юкъалу фи баби кулли сама ман гьаза, фа якъулу Жибрил. Шундан не англашылды? Неге бу саламны бёлюгюнде, изну алмакъны бёлюгюнде гелтирди муну? Шонча сыйлы малайик Жабраил алайгьиссалам буса да, Шунча сыйлы пайхаммар буса да, я сиз оьзюгюз билмеймисиз? Я мени ким экенимни унутуп алгъанмысыз? Дюньягъа тюшюп гелегенге деп, Жабраил алайгьиссалам бир де уллулукъ этмей. О хасият инсанда да ярамайгъанлыгъын англата бизге. Сен кимсен дегенде, менмен деп айтмай, ола мен Мугьаммат бекмен яда Агьматман. Атын айтма. Яда буса оьзюню таныйгъан аты бар буса белгили. Дада десенг, яда буса бары да халкъ шолай биле, абий деп биле. Шолай оьзюню мекенли таныйгъан кюйде сёйлесин дей. Ичиндеги адам, дагъы ёлдашы бар буса, мен де, о мени ёлдашым Алавутдин де бар. Шо кюйде. Неге? Ичиндеги адам билсин, о ёлдашы ким экен. Къатын гиши буса, ятагъан буса, огъар гёре гийинме герек. Гьар тюрлю вакъти, ерлери бола. Шу гьадис англатды. Шу юрюлеген адат бар чы, мен танымаймысан. Шону сен сандыракъгъа да, биревлеге баргъан заманда этмеге тюшмей. Альгьамдулиллагьи раббил аламин.